Rongkhang VDC Chairman Khonsing Tokbi pen Vothatlangso Police Station along lamhoi kipidam. Se kachelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum along kerap kachohang. APHLC Borjan Constituency Committee pen Masters of Athlete Rumila Terangpi aphan karchodam. Kardom, Karbi Anglong Live adap abirta angton pen arjupon ik tha. Nijang Karbi Anglong arlo Rongkhang MAC constituency along non kikhibom VDC Chairman Khonsing Tokbi amen pen ning kahenodak amonit Facebook fake account ingpusi tangka kehangtap alam social media along keklangrok ajok Rongkhang VDC Chairman Khonsing Tokbi ahin pen Vothatlangso Police Station along an lamhoi kipidam. Facebook along pen otlangno amonit atum pen Rongkhang VDC Chairman Khonsing Tokbi amen pen Facebook account ingpusi Facebook along pen penang an atum along tangka kehang alam VDC Chairman Khonsing Tokbi chetheklongsi tongsekot pen Vothatlangso Police Station along an lamhoi pidamdetlo. Vothatlangso Police Station along lamhoi pidamdet aphi VDC a Chairman Khonsing Tokbi pen pherangke atum aphan kethanpon ke nelimen pen Facebook along komatne otlangno amonit account ingpusi tangka kehangthap alam neli birta chelongsi tongsekot pen lamhoi nangpi nangkoklo. Athema non akai ke social media along pensi meme hingnono asonta do-et. Lasi nelimen pen labangso account kangpu amonit aphan tongsekot pen lamhoi pipon nangkoklo. Non amat ke komat abang pulone neli mohor pen Facebook account kangpu chininelang setame prapjin pen kachiniji aphansi neli lamhoi nangpi nangkoklo pusi pherangke athengno along ningjepon. Vothatlangso thana along kevang nangkok alamthe lapu helo, kedamtang patumi hajong, nelimen pen komat abang pune, a-ot kelangno mate abi kave abang pulo. Nelimen pen mane Facebook fake account khulisi, ingpusi, la neli friend list along kedo ejahak ajirpo jirpi atum aphan abangke, Messenger along message losi, je tangka nangpitha non amat 35,000, 20,000 ne pen amat nangchipidetpo. Lapen ke komatne abang pu aphan abangke tangka la nangpi nangji, 50,000 nangpi nangji ba, 35,000 nangpi nangji pulo, kosonsi ka demand ta dolo. Laso apotsi neli ta tuve abangke Facebook langlo, kai arni abang neli ta lason abang theklongle he. Amatsi tuve Facebook langlo, amatsi nelimen pen ako extra account dokok. Laso account dokok ma neli ta manghu haklo. Manghu hak pen aphi screenshot enlo, lapen ke, profile check lo, amat neli kalidetlo he. Amatsi, neli jirpo la, neli Facebook friend list along kedo, ejahak kachingki mesen mate aning keme abang pu. Neli amen ta, jongdakpo, Selbison Ronghang pune pine alangli Ronghang Sangho, lapen ke Pranab Sena. Alanglitum abangke ning keme pen alanglitum aphan laso kesen. Labangso a message abangke screenshot ensi neliphan nangpathai thulo. Amatsi neli ta theklong loklo, je lake fake account lo pu abangke. Amatsi neli loge loge neli screenshot ensi, ako neli Facebook along chipi thulo, je lake fake account. Neli account kali pu neli ako Facebook along chipi thulo. Laso aputhak ako puthot ning kangsam thuthesi, neli pini abangke ladak Baithalangso, police station along vangsi, mane FIR aphan, pinangkoklo. Lamhoi nang. Oh, lamhoi pilo. Social media pulote badu sitame chinilo. Lasi othek pulote mesen, othekthe pulote methang aphan chepahingno chot. Lasi VDC a chairman Khonsing Tokbi pen Karbi Anglong arat aphan pherangke athengno along pen kethanpon alamthe le non nelitum arjupon sinang. Nangtum media through hoi neli Karbi Anglong arat aphan, la Facebook kelang korte ingjir atum aphan neli kachongiri kangtung alam abang lapu henlo. Nanglitum along, komatne abangphu, friend request vang tahai, neli khei alam pudamde, lapen ke, dhorom alam pudamde. Sitame la komane Chauhan tangho, komane, Pandey tangho, komane, Singh tangho, komane men do mati di, Pandey tangho, kopine tangho. Jo, lason abangphu atum jongsi nanglitum account along jongsi friend request vang pulote, nanglitum abang ke accept sedei aphansi neli kadokave aphan ta pachinilo. Athe lahai atum aphan ke accept pen, isi, nangli mo akan hok apor nangli chetonglok tahai pate nangli akisung apor nangli chetonglok. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Lasonsi Rongkhang constituency keparlo Tika Bongkrung aroi arong amekar Mongol Sing Hanse lapen Arlis Terangpi asopo Tharson Hanse arta ningkan 25, Guwahati rongsopi Karwas along sai kachongdatdunbom apor kopai kelangno pen kedamtang Paipai niphai throksi aningve porphai nerkep apor malom methang asai kachongdat adim pen methang aboha an kachepangnobom apor ahut Lokra along ahiring tangrak bike pen chingkoi buplo. Lasi isi kachelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum along ahem asor atum pen kerap kachohangpon. Lasonsi Tharson Hanse tame methang kerengji aphan pura kedamtang arni penta Guwahati rongsopi Karwas alongsi sai chongdatdunbom. Sitame kedamtang Paipai niphai throksi arni mate Bhomkuru ajo porphai nerkep apor malom kopai kelangno pen Lokra Guwahati along amena bike pen chingkoi buplo. Non amat Nemcare Hospital ICU alongsi se chelangponbomlo. Bonta kidukdet lapen tangka maha kaduredet pen ajok ahem api apo atum kamatha kesung angbongsi dolo. Lasi kaike apor tame rat akesung along karjapdun thip Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC Longbison Bey atum akengri along se kachelangji aphan kerap nangpajirdun tha pusi ahem asor adon arap atum pen kachiningripon. Lapen ning keme pen kerap kepajirdunji aphan screen along kepaklangpon SBI account number 41241672575, IFSC code SBIN0000221, GPay number 6901618937 along kahumri vekji aphan ta choningriponthu. News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Paipai niphai throksi arni kangsam apor malom Dongthevang Dillai along APHLC Borjan Constituency Committee pen non hetjong The International Achievers Award kelongpon Masters of Athlete Rumila Terangpi aphan Karbi Anglong apharman nong-e kachepalongdun apot ahem along an kepaledam pen karcho padodam. Gyan Uday Foundation, Kota, Rajasthan pensi Rumila Terangpi aphan The International Achievers Award 2023 Masters of Athletic kehok alo pajirponlo. Pinpur me Rumila Terangpi school kedun apor ahut penta kepathu anat aning hangpik. Laso pen ajok non arta do-o ahut anta ning chekhang un-isi. 2021 aningkan pen prekjam state along kebipon along kekat kachebaidun pen penang an nong-e chepalongponsi Gyan Uday Foundation pen alangliphan The International Achievers Award Masters of Athlete kehok alo pajirponlo. APHLC Borjan Constituency Committee amaiphu Riso Teron pen kachehok mate ning karong alamthe chepaklangponlo. Lapen Masters of Athlete Rumila Terangpi pen tame lapuson APHLC asong pen ning nangperungdun pen nangkarcho apot kachehok alamthe chepaklangpon. Borjan constituency pen nelitum constituency arlo lo sitame nelitum ta APHLC pen nelitum nangchongri le he. Si nelitum lapu-an nelitum Borjan along nelitum aphan nongmi nangkevanpi ke ning chetheklo ba ning charongpiklo. Si nelitum nangchongri phit nangji pulo bonta nelitum apor chinongle nangchongri thekthedetlo. Tame non pining apor kimi alongsi nelitum la Borjan CC along klemrappet nelitum parents body lapen youth atum, youth wing atum pen nelitum chepangrumsi ladak nelitum kachinghon ni Romila Terangpi along nanghumrilo, alangli lapuson itum akhei mate itum havar, Borjan havar along tame inut nokbepi asonlo. Nokbepi lo itum apharman nongmi nangvanpi apotsi nelitum ning charongsi nelitum alangliphan nanghumrilo. Nelitum thangta chipi mo sitame itum a Karbi poho pen chot sitame nelitum manpeng nangchipi aphansi pini dak kevan. Dak neli hem kevang nangkehumri pen ko-an lo neli ning kangsam, neli ning karong si kedo do nangtum neliphan nanghumri thek apot. Lasi churu parpiklo. Karcho along kachetongdun APHLC Borjan Constituency Committee kongchunbang Mensing Timung, dunmaiphu Kison Tokbi, Bokajan LAC Committee Organizing Secretary Joysing Langne, Borjan Youth Wings dunmaiphu Kirison Ingti, rapchunbang Augustine Teron lapen penang an APHLC abitung atum chetongdun. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Lakhai 25 Nilip MAC constituency kaparlo Merabhiti tovar krongphli along kedamtang Paipai niphai throksi arni Merabhiti, Panjan, Hirhiri arat chingrum pen bongchin bongkrok kesom pangcheng pontanglo. Karbi atum ke hako pirthe kangduk longle kangduk ahut pen phusar angthun, phisar angthun penta bongchin helo man ketheneilo pusi pini pen bongchin ke-en kesom pangcheng ponthulo. Ahok alam Karbi atum ke bongchin henlo achethelo pusi chethan pon. Lapen pirthe sining ruretik bongching bongkrok ta pavirve. Lapen rong asar amei atum akemang setame bongchin amansi pathe nangpo, athe Karbi tangte Karbi akaprek anim kirim atum ta bongchin si man pipo pusi customary law aron along ta tokdaklo. Lake Governor pen setame jakong pitanglo. Lasi Karbi pute isivet eklaivet do nangpo pusi thekser thekser atum pen thanpon. Bangso amei along Mohesh Teron pensi mei chariponlo. Mei along abarim Deputy Chairman Kangjang Terang, Principal of KTMCRI Diphu Karbi Anglong, Bonsam Kathar, PhD candidate for the Center for Culture Studies of Hyderabad University, Omphu Terangpi, Hemphu Mukrang Adorbar Nilip Aro amaiphu Bidya Sing Kro, chunbang Bokoram Rongphar lapen bongchin ke-e kesom ahut bongchin atam kangthurpon Chondro Rongphar atum chetongdun pen mei ta mesen pen pachunpon. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. School dun nangda dati pu alun kan arjan Kheroni Adarsha LP School along mohor kenep pensi bangso album kaselam kangtonpon. Bangso alun kan arjan kaselampon along kengkam kimi Film Production Kheroni lapen WKAP TA atum chelangsi bangso alun kan arjan mesen pen kasonsi patangpon longlo. Bangso alunjir ketok ate-ot kipi lake thanbang mate WKAP TA amaiphu Chandra Singh Dera. Alun kelun atum lake Rahi Enghipi, Sergeline Teronpi lapen Smriti Kropi atum pensi lunponlo. Lun along Assamese lapen Karbi alam pensi lunpon. Kithip ketheng Utpal Phukon pensi piponlo. Kedamtang Jakhong achiklo niphai thomkep arni Jengkha Irrigation IB along school dun nangta dati pu alunjir lapen alun kan arjan kaselam kepangchengji aphan tirsem hangponsi patumi Paipai niphai nerkep arni Kheroni Adarsha LP School along mohor kenep pensi pajutponlo. Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong adangpi arlo atok ano thoi inglong a-osomar atum school kedun chihung muchotji mene pu mathaponsi bangso alunjir pen alun kan arjan semarponlo puta Chandra Singh Dera pen thanpon. Lapen bangso alun kan arjan lake mo Kengkam Kimi Film Production pu YouTube channel alongsi longponji puta thanpon. Nelitum labangso video album aphan camera keshot pangcheng lapen muhurat lapen ke Karbi alam tirsem kehang pulo. Labangso tirsem kehangsi nelitum shooting bomlo. Arjan le bom lasi pini abang kejutsi arni abangsi dak Kheroni Adarsha LP School hem alongsi nelitum labangso camera shot ke-enlo. Lasi neli ningthe labangso video album pen Karbi Anglong Primary Teacher Association atum kepatarpi, patirpipon a video album Charlidun Nang ABC pu a video album abang kadokave Karbi Anglong arlo atok ano kedo charli osomar atum abangke labangso video theklong long pen, labangso alam kan kan theklong pen aning arong pensi, aning pung pensi ba aning pene labangso kacharli akrong amo, kacharli akrong amo abangke chingthur pon pusi nelitum chini. Nelitum Karbi Anglong Primary Teacher Association West Kapta pen patirpi ponsi Kengkam Kimi Film Production pu labangso a production pen nelitum osomar atum Karbi Anglong arlo school do-an atok ano kedo school do-an osomar aphan kacharli akrong amo kapachingthur ponji aphan nelitum School Dun Nang Dadati pu a video album chu kedamtang tarik thomkep arnisi nelitum atirsem enlo, mane video shot lo enlo. Lasi pini abangke dak Kheroni Adarsha LP School pu school alongsi nelitum labangso video album kejutsi ensi nelitum abangke editing aphansi kengkam chi-orpo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo.